Ciao, va. Ciao. Jaa, tere hommikust. Oin jo saskia. Siellä on jälle suoraan tjoukka. No shoule toppaa jo. Kuu vielä. Ei istu ilusti ole. Ja kello on minkin 30. No tuli istu siellä ääre peale siis. Tuli istu siellä. Mä en teko onkaan. Kello on minkin 30 ikästäis. Ja mä teen painaisia. Pidän vielä koridori perästä ära koristama. Ja siis minkin het 12 tai kumpes tuleb mul Hennu vennanaine siia, toob oma lapsi siia. Ja siis saan teda ka vaadata. Jos maku peale tööd tuleb siia, siis teda maku vist peaks teda vaatama. Kohe teen teile, Onni! Ja ma kohe tulen teen. Ja siis maku tuleb igastas peale tööd siia. Ja siis paneme värsti asjad kokku, et kui Hennu tööd tuleb, siis me lähme maale kõik koos. Ja homme maalt siis lähme lõunaaeg sõbranna lapse sünnale Pärnu kanti. Me jääme sinna ööseks. Ja ma sain oma opipaberit ka praegult meilile näitse aega tagasi. Nii et ma pean nendega ka tutvuma siin. Onju Saskia. Tule nüüd, lähme teeme õdedele onni. Tule opa. Tule, lähme teeme onni. Tule opa. Nii et vaatame siis, mis see päev toob onju. Ja. Ja. No see peas, kuna Kaisa läheb sõbrannadega peole. Aga need on meie mänguasjad, nende asjad on tema kotis. Alas ta mängib. Pole hullu. Oh my god! See läks vatki vaata kaardi. Kohe. Emma, sinu oma on siin. Noora anna õele. Emma, vaata. Ära palun söö õe oma. Emma, vaata. Emma, kohe saad! Tule kiigu meiega! Emme esi teevad oogu, vaata! Oot, nii suur oog! Vau! Emma, aga ära ole huu! Oota, Noora! Sa tegid. Siin ei saa väga suurt teha. Mis asja? Era toob lettud, pani punase auto kasti. Emma, vaat siia. Noora. Väga hea, mul on siin unniki kasvatse. Mis teete Emmele? Me teeme. Siin kiinni.
kinni. Päitsä on kinni. Mun silmät vajaa tehdä kaa. Luitti ära tuolla, niin ei ole nalja. Oi, kui ilusaks emme tehaks. Suu kinni. Suu kinni. Kontekst oli vähän teine, aga... Kodus ka teine kord, kui sa ütled ära selle ja siis laps jookab seda kasutama. No siis on ikka päris jama nagu. Mul on vaja. Saad ise või? Mul ei taha abi. Ma ajad oma suu seda. Aju, seda... Anu oli seda sõhraga. Oodake, mul on suust see. Oh. Mingid värvid saab kinni panna. Siis tuleb hakata neid värvima. Vaata. Need eest ära. Porgatil ka. Oota, natuke veel. Ma teen talle liblika näo peale. Mammale või? Aga talle just juba tehti. Ei, me ei jõudnud sinna maani. Midagi ta läks tegema enne. Ma ei taha praegu, las kuivab. Tuas või? Jah. Ma vaatan. Oot, on ootame veel. Ühte värvi vaja. Need on vaja mulle. Tere hommikust. Uus vlog. Ma arvan, et uus vlog vähemalt. Aga me lähme lasteaeda. Ja mul on nagu kaks suurt kotti, kus sees on veel lisa kaks kotti, pluss nende seljakotid, sest on esimene päev, kus ma viin kõik kombed, jalanõud, vahetus, jalanõud, lisariided ja nii edasi, nii edasi, nii edasi, nii edasi, asjad lasteaeda. Nii et asju on väga palju. Ja viimased kaks ööd, enne tänast ööd, ma nägin oppiunes igas variantis. Täna öösel ma põhimõtteliselt ei maganudki. Ma käisin mitu korda vetsus, sest mul on õhtus saati südani paha, kõik puperdab. Selles mõttes mul on kõht lahti. Ja ma tean, et mul närvidest lähebki alati. Nii et saab huvitav olema. Nüüd me viime tüdrukud lasteaeda. Enne viime Noora rühmana, sest ja pakin ta asjad lahti. Sest Nooraga meil on kõik nagu teada. Emmal on uued kasvatajad, uus rühm, kuna ta läheb nüüd aiarühma sõimest. Nii et seal läheb veits rohkem aega, kell on 8.17 ja siis me lähme koju tagasi, ma pakin oma haigla asjad kokku ja siis me lähme sõidame, käime poes ja siis Hilu mind viim siis fertiilitase haiglasse, nii et ja vaatame siis mis saab, nüüd ma pean allergirohu sisse võtma. Vot. Ma vist valetaks, kui ma ütleks, et mul on üüber hea enesetunne, sest mul on hirm ikka päris suur. Ja kui ma siia tulin alguses ja pidin mingiseid paperit täitma, siis mul oli ikka nutkurgus ja väga siuke värisev oli. Aga nüüd on nagu veits paremaks läinud, mul on mega tore õde, kes siis muga tegeleb ja teeb ja on hommikuni minuga. Ja töötas, et ta kavatseb mind õhtul söötega peal oppi ja mul peaks vist kolme aeg opp olema või peale kolme. Veits, ehk siis õhtul vist mingi 7-8 aeg või 9 aeg ma kuskil seal vahel peaks ärkama umbes. Nii et jaa, vaatame siis. Thank you.
issand, ma ei tea, ma pole nii ammu rääkinud, et ma ei oskagi midagi rääkida, aga tere vlog jälle. Mul läks palati kaasan ära ja siis ma mõtlesin, et ma nüüd siis natuke räägin ka. Ega tegelikult midagi väga eriti praegu rääkida ei olegi. Ma olen voodis, peaksin praegu jälle ennast püsti ajama. Kuskil tunni aja tagant üritan oma kõndimistiiru teha, mis on nii vaevaline. Ja mitte mu kõhu pärast, vaid mu selja pärast, sest ma küürakil olen ja see on nagu nii valus. Aga ma olen väga rahul. Nägin hommikul oma kõhtu ja see on nagu täiesti sile ja lame. Nii et ümberkleidid, teksad, viigipüksid. Oh, ma ei jõua juba ära oodata, ma ära taastuks ja saaks kõike seda kanda. Nii et jaa, selles mõttes on kõik väga hästi. Nüüd lihtsalt tulebki taastuda ja taastuda. Saan ka kuskil paari tunni pärast välja, mul tuleb isa järgi. Ja siis ma peaks apteegis käima plaastreid ja valukaid ostmas juurde igaks juuks. Ja siis koju. Eilne ärkamine oli veits vaevaline. Nii unesegane valus oli ja hull väsimus ja ma ei jaksanud üldse midagi. Aga õhtuks juba oli päris ok. Ja siis käisin juba ise esimest korda vetsus ja siis sain palatisse ja siis sain unerohtu. Esimest korda elus. Ja siis magasin suht hommikuni nelja aeg käisin vetsus. 7 juba tuli arst ja mingi 7:20 käis doktor Martin Adamson vaatas mul haavad üle ja siis puhastasime ära ja võtsime treeni välja. Ja siis ütles, et kõik on nagu üli hästi ja korras. Et ma võin koju minna, millal ma iganes ise tahan. Nii et jaa, praegu on kõik nagu väga auk. See treeni auk muidugi veel ajab seda vedelikku päris korralikult vahepeal välja. Aga see võib mingi paar päeva nii olla ja see pidi täiesti auk olema. Nii et jaa. Lähme aga uuele ringile jalutamisega. Vaatame, mis see kord siis on. Millal ma esimest korda puhkama pean. Just mõtlesin, et ma viskan tuttu. Veitsaks ennem, kui mul issi järgi tuleb. Kõik on mingi veerand kaks. Mingi tunni poole teist pärast peaks tulema. Ja siis tuli söök. Mis näeb jälle üli hea välja. Ja ma avastasin, et ma olen nagu igalt poolt kergelt paistes. Mul on nagu veits. Ja mul on niimoodi, et ma ei saanud sellele näpule sõrmus ka tagasi. Nii et mingid paistetused on ikka üle keha. Aga pole hullu. Ja mul nagu täiega läigib. Mul on mingid sellest siin kohas on mingid seda narkoosi ja mingid liimi, mida ma kogu aeg üritan ära kraapida. Aga seda nagu jääbki tulema. Aga ma näitan teile oma sööki. Siis ma söön ja siis ma proovin veits pikutada. No siis jääb see ka. Miks sa viskad maha siis? Tere! Ma ei teagi, mida siin isegi rääkida. Ma lihtsalt ei oska siin kodus olla. Ma näen, kui segamini kõik on. Üks moment. Ja mida kõike võiks teha. Aga ma ei saa kummardada, et miskit üles võtta. Heverki. Aga tegelikult on enesetunne nagu päris ok. Ennem kui me jalutamas käisime ja peale seda pesemas, siis mul hakkas pearingi käima ja ma olin ikka päris läbi peale seda. Aga siis ma puhkasin ja nüüd on jälle nagu fine. Nii et eks näis. Öö oli suht raske. Või nagu mitte raske, aga lihtsalt katkendlik ja magada normaalselt ei saanud. Aga valukaid ma ei ole hommikust peale võtnud, nii et... Ja siis ma võtsin ka nii-öelda profilaktika mõttes, et ma üks võtan ka igaks juhuks. Aga otseselt mul ei valuta mitte midagi.
lihtsalt kõik on jube kange ja pitsitab. Nii et, ja. Võt. Aga Heinu läks just Saskega poodi ja siis läheb tirukutele järgi. Ja ma üritan siin eelmist vlogi nii kaua siis monteerida, et äkki onnestub ikkagi saada siin ülesse see lähiajal. Põhimõtteliselt nädala aega alustanud, kui ma muidu iga kord alustasin siin oma vlogi, siis nüüd ei olnud. Tegin täna oma esimese kohvi endale. Esimest korda teen köögis süüa peal oppi, sest hommikusöögid on üldiselt Heinu teinud ja õhtusöögid on Heinu teinud. Ja mina olen siis olnud hea naine ja lõunaks meile tellinud midagi, sest lapsed on lasteaias ja on nagu siis mõistlikumalt. Aga Hennu läks just ära, ta läks viima tüdrukuid maale ja mina jään üksi, et ma saaksin paremini puhata, lastel oleks ka lõbusam, sest ega ma nendega midagi ju teha ei saa. Väga. Ja ma olen, et saavad ikkagi joosta ja möllata ja mängida. Ja kuna Hennu peab täna, ei homme, minema oma treenikatega koos on neil nagu mingid suvepäevade üritus, mis pidi tegelikult kuu aega tagasi juba olema. Aga siis see jäi ära mingil põhjusel ja nüüd toimub siis see laupäev, ehk homme. Aga ma ei saaks elus kolme lapsega üksi praegult hakkama igaks juhuks. Või noh, eks ma saaks, aga noh, kindlam kui ma ei toimeta praegult. Ja siis nad läksid maale. Mina teen endale kahe selle, noh, grilli vahel neid vahepoolti kõikusin. Nii, kohe räägin edasi. Nii, igastahes. Täna oleks olnud nagu mingi tervenemise öö. Hommikul ärkasin, oli nii hea enesetunne. Praegu tunnen ka väga hästi, ma pole vist kordagi nii sirgu saanud, kui ma hetkel olen. Eks siis põhimõtteliselt ma olengi sirgu. Hästi natukene olen ette kaldus veel kõndides. Aga see on nagu väga hea. Mul puusa juures, kus teevad kõige rohkem valu ka see haava koht, siis puusa juurest juba veits haa sügeleb. Nii et. Ja ma pean homme võtma need mingised haava väiksed plaastrid ära, need mingid stripid. Ja siis jäävad ainult suured plaastrid. Ja üldse ma ei tea, enesetunne on täna päris hea. Veid sirmutav on üksi olla enne ütles, et kui midagi on helistamise, mis sa ikka teha saad, kui sa kuskil suvepäevadel oled. Tere vlog! On laupäeva hommik. Ja ma olen hetkel diivani peal. Ja sõin hommikust ja jõin kohvi. Täna ma magasin esimest ööd Küllili. Ilma mingite patjade ja teki kuhjade vajamiseta, et ma sain ilusti magada. Ja keerata oli väga ebameeldiv ja raske see asend leida, aga kui ära keerasid, siis sain nagu olla. Ja ma saan hetkel istuda või nagu lebotada niimoodi, et mul ei pea olema patja enam põlvede all, ehk siis ma saan jalad sirgu. Nii, see on tore. Ja proovisin täna oma mingiseid viigipükse ja asju. Ja need olid nii ilusti jalas. Nii et ja kui ma siin mingi aeg tagasi, ma ei mäleta, suvel ossin ühed roosad viigipüksid, siis ma ossin nad number väiksema või nagu siukse, mida ma tegelikult, noh, mul olid juba ennem mingid siuksed stretchid püksid, olid mul mingi SM. Aga neid viikareid samu ma proovisin põhimõtteliselt aasta tagasi. Enne tüdrukute sünnat 40 suurust, nad läksid kinni ja kõike, ja, aga lihtsalt see kõhuosa oli nii kole. Ja nüüd ma ossin M-suuruse ja ma tõmbasin, et täna jalga ja see oli nii ilus. Nii et arvatavasti ma saan nendega tüdrukute sünnale minna, kui ma tahan. Ja
ma kindlasti teen mingi võrdluspildi ka, sest mul on need pildid minu mõelest kuskil telefonis alles, kui ma proovisin seda 40 suurust ja see nägi nii rõve välja. Aga see selleks. Ma mõtlesin, et mul on päris okkene see tunne praegu, eriti hommikuti on nagu eriti hea õhtuks ikka väsid ära ja on siuke. Et ma lähen hakkan tüdrukute tuba koristama, sest see näeb nii rõve ja õudne välja. Et ma läheks teeks selle korda, kui ma suudan. Ma üritan nagu mitte üle pingutada, et mitte endale haiget ja liiga teha. Kui ma tunnen, et mul on nagu valus ja väsinud, siis on nagu kõik, aga ma lähen ja üritan seda nüüd koristada. Et minus saaks ka jälle asja siin kodus, mitte ma ei ole lihtsalt diivani kaunistus. Nii et, jaa.